I amen. Zdrowaś Maryjo. Obecna jest również polska historia i że ta opowieść o podboju ma tak naprawdę wymiar globalny. Dobrze wiesz, mały, że mam dobre warunki. Gdy kiwnę palcem, ty pociągasz za sznurki. Hejs przecież tutaj musi zawsze się zgadzać. Ty dasz mi wszystko, to chciałam. No co ty na to, mały, chciałbyś te bimbały? No co ty, dotknijmy klamoty. No co ty na to, mały, pragniesz me bimbały? Big klamoty, big klamoty. No co ty na to, mały? W potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód. Racz nas zawsze wybawić.